Dia ni. Video lama. Lagi jatuh
English. Baka dah ke kunci ni. Lihat juga lama. Lihat juga. Terkaji lah yo. Terkaji lah. Bela tak sedang mah. Ayo. Coba lah. Main kau apa main kau? Sekolah kan. Supporter kan. Terus kumpulan supporter kan. Tas dua balik sini. Itu dia. Bayi siap yang mereka yang. Aja siapa? Cuma tahu. Dan apa? Juara satu. Hah? Juara satu dan sampai babak 8 besar. Nanti kat Sumatera Barat. SMA 3 perang panjang sih baik. SMA 3 perang panjang sih. Iya. Ini final dia sama Ampek. Kita kalah SMA 3 perang panjang di babak 8 besar. Babak 8 besar di finalnya. SMA 3 perang panjang. Cak. Ini kelas 2 balik main. Ada di sekolah dan kelas 2 balik nak boleh main. Atiku 5 panjang ya. Atiku panjang.
kan imam Fatihah tak selesai, jadi sarupo si alim buai. Pemaman kita tahu itu pun tak pandai, kalau buat ajun bangkai. Oi sahabat ditolak saudara, itu ala pengajian sakianlah dibaca, iyo sebagailah disambuangan, iyo lana saudara jago. Ya itu nebanala de arjunanan sudah iyo nan bacurito, iyo sabanala nan nyopati sabana iyo babayo, sabana iyo nan lanyokan iyo dilegal lagi tu kasadonyo, iyo supaya la de nyonya lang tabuka sagalo yo inci mato. Malam la de nyotini malam itu iyo bajago-jago, kala kira oma hitam yo wangi-wangi lah di buinyo, ngari-ngari nala si sumuinyo yo na iyo nala dikiro. Ako yo lagi lah di ma hitam sangai daki jodokan curito, begitu nani yo la di nyobana nala jo kalau nala dikiro. Ako lagi yo tukang koya iyo panah arjunana mo, iyo urang lah di tasapui, iyo lay urang di tanah mo. Mano nan la bali yo memang iyo nan la juaro, kaba macam lah di nagari di tampuah mengambang lay curiko. Sainggo nan iyo lah di nyo kami tagamang pulo nan di buenyo, nilayo pernah keluar nagari iyo baliau lenyo nangko. Adonan iyo nan kabelagia kabulando baliau pernah pulo, nilai adola deka Japang baliau nang kana patang nangko. Begitu iyo lah di nyo kapanan kami iyo nan latarimo, tetapi iyo lah malam ini jo kami banala de balako. Sabana iyo lah di nyo dingin kami iyo nan lah di buenyo, baso indah dia te kasua kami mana ngambang de curito, mana suaro nan la baliau maramang bulu kudu di buenyo. Iyo sabana lah di nyo ranca sabana iyo lah babayo, aku nan lagi nan la irama ba macam-macam lah deragamnya. Aku pulo irama minang irama dangdut yo ado pulo, ado irama lah de mandarin walau kasidakan lain ado. Iyo tapaso nanyo kami, iyo mangikui sajo, iyo maiang sajo, iyo di mukola de basango. Mahalun kananan la arjuna la de kantu tayo de lanyato, delayo kini lah diumumkan malalu yo mikronan ko, delayo manonan jawa-jawa dari okasio tampilan ko. Sagalonan katulang kodima ditumpangkan iyo karikan kita, delayo baitu nanyobana iyo lay kalaulan dikiro. Baliau iyo nan bairama tantu kami kabairama pulo, iyo sakalila nan disinan sakali pulo la nan disiko. Jo salawat iyo nan lanyo nabi nan ulo mulo nan para tamu, delayo malum la de hadirin iyo terbakila nan yotigo. Adonan iyo nan tuo-tuo ado pulo iyo nan mudo-mudo, kalau kandala onan tuo sama ko pengajian diambianyo. Iyo nan delainan mudo-mudo kasangsay pulo yo irama sero, kalau kandanan unyil-unyil laku adulang nilil kapalo, delainan samonan la sakali akali pukula dinyo rato. Pasanang lenyo ati pasay yuan lagi rato, delay yo bunyi yo dari kami nan bago, danga-danga yuri kan
mulai. Nanti awak agak kurang dulu jadi marah pulai. Nanti awak pemilihan aneh, tapi lihat tumbal ule. Bagaya indah sakit, jendol tingkah indah hati. Sampai baca wela nyoti saya suko duduk di kodai nampakan kau masih awal-awal sampai tuan nanja juga apa badini seorang sinana pulau laban tambah dua nampak kurang oh takon magana awal nampak nak dihurang halalu boga bini awal asaliro samojo nago cole malulu ayam napasulan na muagilo papasujo musang janta oi ramalay bangkinang lebayi kuyo bunyo kamino barinyo bariga sabatan la jodo belayo pasan ng ati pasaju ati dalam balong yo nalapinon ko na adon na nabaganda pulo baganda laranyo bana katukang diyo jurito lago yo lang India na bali yo la de nyo tanyo elay sikit na nyo sikit de kami yo la iyano alam yo la India na bali yo la de nyo jako de kanakan yo bana de kain duduk adi barsano de laiko bunyi nai kami nana batu Allahu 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 Kanda
dalang. Kasi dalang o jual.
semua silakan. Yang
racun, seorang mati bukan racun. Sajapan hingga si diri Nabi, agak mula banyak bosan tak turun, agak mula banyak bosan tak turun. Elola elo mamancung buluan den di dalam buluan ayat ganang, di dalam bulu ayat ganang. Oh elo elo menggaji tubuh, di dalam tubuh adonan tanah, di dalam tubuh adonan tanah. Oh elo elo mamancung buluan den di dalam buluan rotan baduri, di dalam buluan rotan baduri. Elola elo mengaji tubuh di dalam tubuh insan berdiri, di dalam tubuh insan berdiri. Salah padi di tengah sawah, dimakan pipi si burung gondong, dimakan pipi si burung gondong. Hingga batuli pada darah, anjo kulima sama tomato, anjo kulima sama tomato. Oh aku usia dia pasurau den. Oh aku usia joangku jambai, ino basurau di awas konsang, ino basurau di awas konsang. Di mana Tuhan kana mu tampan, ino mando tampenan tarang, ino mando tampenan tarang. Oh aku tu tigo joang pelen limo jadi tujuh salapan, Banyak aja. tujuh salapan. Di mana juo mencari tampenan suci di dalam badan, tampenan suci di dalam badan. Anilah rumpui berantai-rantai di otak sangkurnya kabatu duo, otak sangkurnya kabatu duo. Untuk alemu macam berbagai keputusannya kau baju, keputusannya kau baju. Orang tumani maelo biduan den orang malalo maelo sampah, orang mulalo maelo sampah. Lagi lo umai muka lu, berarti hilang lah ya. nan batanyoka, nan batanyoka. Oh dari rumbai ke Pariaman den jalan Tabanta, oh 3 kilo jalan Tabanta, 3 kilo. So kalau pandai mencari Tuhan, alun nikako Allah taraso, alun nikako Allah taraso. Biola jadi rasonyo dari kami nan batu, dari kan pun boleh kare kana dari nyokito. Itoy lagi oh panita so palua paciciran antara di dado. Tolonglah sambuang desa sudai ko buan aranca, tolagu narsero, oh